Oke, semeton Bali sareng sami, punika sampun sida aturang titiang tembang saking druényané CKG Band, tembang sareng murda Gelis Matangi, kénten nggih. Waduh, sampun jam 9 niki nggih. Masa durung wénten sané matangi alit-alit, kénten nggih. Aduh, matangi, matangi dumun, sané durung matangi, kénten nggih. Tan krasa niki galah sampun galah 9 ngepas, kénten nggih, ring studio puniki, galah ring studio. Maka cihna sampun sakadi atur durus wau, galah 9 ngepas durus jagi ngaturang satua Bali. Nah, satua napi sané jagi katur, sampunang mriki dumun, tetep satia driki ring Radio Genta Bali. 96,1 FM. Ngiring masatua dumun, Ton. Bali. Satua Bali, I Lutung dadi pecalang. Kacarita I Singa madeg ratu. Mrintah sakancan buroné. I Lutung dadi pecalang, wiréh kéto nyabra dida. I Lutung mideran nabdabang kakertan jagat. Baan kenyiné majalan kemu mai. Sedek nyongkok, angkut-angkut, nanang kiak. I Lutung tengkejut ningeh munyin kukul tirtiré. Tuk, tuk, tuk. Sepanan ia bangun kipak-kipak. Liatné merengang. Kagét tepukina I Blatuk ngulkul di punyan kayuné. I Lutung nyeri raosné bangras. "Ih, Blatuk, ngudiang iba ngulkul bulus? Tingkah iba néné ngerang guminé mabiayugan, ngénggalang ngorahang tekén awaké." I Blatuk ngénggalang tuun, tumuli ngraos dabdab. "Inggih Jero Pecalang, titiang ngukul wiréh samian biota, aru-ara nandang pikéweh. Punika panjak duéné kadung bangkok ileh-ileh ngaba tumbak poléng. Sapunika taler miwah I Kekua setata masang jaring. Tiang nénten uning sané ngawinang jeroné sané patut ngayunin. Sampunang uju-uju duka ring déwék titiang." I Lutung kabibilanga, tumuli nglantur majalan sambilanga ngengkebang. Apa né ané ngranayang guminé mabiayugan? Lantas tepukina I Tumisi nyrengseng mondong umahné. I Lutung ngénggalang mangkin tur matakon, "Wé, Tumisi, dadi iba nyerucut mondong umah?" I Tumisi matolihan lantas masaut, "Inggih Jero Pecalang, awinan titiang rarut makta umah santukan I Kunang-kunang milehan ngaba api. Manah titiang jejeh petipun nguncat pang umah titiangé. Semeng mangkin jeroné titiang nunas pasubayan." Mara kéto raos Tumisiné, I Lutung brangkis pesan, matané barak. Tumuliné genjangan, majalan ngalih I Kunang-kunang. Suba joh pajalané saget tepukina I Kunang-kunang di tengah umahné. I Lutung nyagjagin wiréh ngucap, "Wé, kunang-kunang, mai malu." I kunang-kunang matolihan lantas maokin I Lutung. I kunang-kunang ngucap, "Nawegang jero pecalang. Napi-napi wénten karya, dados nembé ngrereh titiang." Raris I Lutung nengkik mamunyi, "Yé, ngudiang iba tan ruh? Jani iba lakar krangkeng awaké, pelih iba mailehan ngaba api. Ngawinang guminé mabiayugan liu anaké rarud ngaba umahné." I kunang-kunang madabdab nyautin, "Mangkin, mangkin dumun jero pecalang. Awinan titiang ileh-ileh makta api. Santukan iba duda sadina-dina ngaé bangbang ring margi-marginé. Yén nénten titiang makta suluh sinah titiang malempung kabanga-banga. Sané mangkin titiang nunas pamatut ring jeroné." I Lutung magebras ngalih iba duda, saget tepukina ba duda di samping gookné. I Lutung lantas matakon, "Hei, ba duda corah. Dong dadi iba ngawag-ngawag ngaé bangbang di jalané. Laksana ibané ngaénang guminé biut." Iba duda lantas masaut dabdab, "Mangkin, mangkin dumun jero pecalang. Tetujon titiangé makarya bangbang, pacing anggén titiang nanem bacin i lembuné, sané mabrarakan ring margané. Sinah Sang Prabu malancaran marginé bersih, ngawinang ledang kayun idané. Iwangké laksana titiangé sakadi punika." I Lutung maplengek lantas ngemikmik. "Nah, nah, yén kéto té unduké, i lembu ané guminé biut, jani awaké men ngwales corah laksanan ibané malunan. Das-dasan awaké ka lembu di pasihé, dugas iba ngutang awaké di pargané." I Lutung magebras majalan gancang ngalih lantas ia i lembu. Critayang i lembu sedek medem-medeman, ngilag padang jeg teka lantas I Lutung. Pajalané éncol, kipekané marangang. I lembu nyapa alon. "Inggih, jero pecalang. Jagi lunga kija mangkin?" I Lutung lantas masaut bangras. "Éh, lembu. Dong iba mula demen ngletehin gumi kema mai mawiagan bacin ibané. Jani iba patut kadenda mati. Iba lakar répotang kai ring Sang Prabu Singa." I Lutung laut majalan ngrereh I Singa. Di arep singané I Lutung masila, I Singa ngraos, "Éh, Lutung. Adaké iba nepukin pakéweh madabdab di guminé?" I Lutung lantas masaut, "Nawegang, nawegang titiang Sang Prabu. Ipun i lembu sané purun tempal ring i ratu. Manah ipuné mabalik, ipun jagi ngadu ring i ratu." Béh, mara kéto raos I Lutungé, I sing pedih makpak nagih nyarap akudang lembuné lantas. I Singa ngalih lembu kasarengin tekén I Lutung. Critayang jani I Lembu katemu tekén I Lelasan. I Lembu orahanga déwékné répotanga tekén I Lutung. Sinah ia lakar sarapa baan I Singa. I Lelasan seken lantas ngraos. Aduh, Lembu. Nah, nah, da ja jejeh. Sanune kaine idup, konden karuan iba lakar mati. Awake misadia nandingin I Singa. Buin kejepne, saget teka lantas I Singa ngajak I Ludung. I Singa nyagjagin I Lembu. I lelasan encol ngadang. I Singa sambilanga mamunyi bangras. "Eh, Singa, cai tandingin ci. Yen kai suba mati, mara iba dadi nyarap I Lembu." I Singa mamunyi bangras. "Eh, lelasan. Nyalah-nyalah kai ngawelang iba. Gedeang awak ibane, dosan I Lembu gede, dosan I Lembune nak gede pesan. Ia pantes kena denda mati." I lelasan ngucap, "Eh, Singa, eda iba liunan peta, mai jani matanding lawan icang." I Singa ngamuk laut nyarap. I lelasan saget makelid, tendasne ngigel, ikutne kulat-kulit. I Singa pedih pesan laut ngesebang nguber, I lelasan encol makecos ka tunggak tiinge. I Singa ngesebang nyarap saget. Tunggak tiinge kena di sagrep. Matatu lantas bungutne I Singa, buah cuah-cuah pesu getih. I Singa nyelempol lantas mati. Tepukina I Singa mati, I Lutung malaib bah bangun ngungsi alas wayah. Wantah kadi asapunika prasida titiang aturang satua Bali, satua sane mapiteges, I Lutung dadi pecalang.